Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov tsaus zeej hnav tshua sawv daws zoo siab ntau. Nej tab tom tig los rau ntawm no yog xov tooj cua Hmoob Thooj Siab Koom Ntsws, kuv yog Vajtswv Tshoj. Peb cov txheej xeem txhua txhua as thiv hnub no yog nej cov uas tig los rau kuv txhua txhua as thiv ces nco ntsoov hais tias txhua txhua as thiv hnub Wednesday na nyob Amelikas teb, peb lub zos Fresno, xeev California, kuv los nrog nej sib tham kev lus. Peb cov txheej xeem ntawm no yog number ib, peb coj nej mus ncig mloog xov xwm nyob rau hauv lub ntiaj teb no tej qhov tseem tseem ceeb rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Thiab tom qab ntawd kuv los nrog peb sib tham koom rau ib lub tswv yim rau tag kis no yog. Lub tswv yim tag kis no peb yuav tham txog hais tias racial injustice nyob rau lub teb chaws Amelikas, hais txog tias tib neeg txawv nqaij daim tawv txoj kev sib haum xeeb nyob rau lub teb chaws Amelikas no yog. Los rau lub lim tiam no peb cov uas taug xov xwm ces peb paub hais tias yam uas kub ntxhov tshaj COVID-19 ces yog neeg dees qhab npuas nyob rau hauv Amelikas teb no, rau ntau ntau lub zos loj xws li hauv peb xeev California no ces hauv Oakland mus rau hauv San Francisco mus rau Los Angeles yog li qhov teeb meem uas yog pib tshwm sim nyob rau hauv Minneapolis tuaj yog puas yog? Ces Seattle mus rau New York, tej cov zos loj loj nyob thoob plaws peb lub teb chaws Amelikas no ces kuj muaj kev dees qhab npuas yog vim ib qhov xwm txheej uas tau tshwm sim nyob rau hauv Minneapolis vim tus tub ceev xwm dawb tau muab tus yawg dub uas George Floyd nias rau hauv av ces George Floyd kuj tau tas sim neej vim qhov ntawd thiaj tau muaj kev dees qhab npuas rau ntau lub zos nyob rau hauv Amelikas teb no na. Mas yog vim li cas yog ces tam sim no ces President Trump tau pom tau hais tias qhov kev dees qhab npuas no nws mus dhau txoj kev txoj cai lawm ntshe tsoom fwv qib siab hauv lub teb chaws Amelikas no yuav tau los mus cuam tshuam rau txoj kev dees qhab npuas ntawm no los mus tswj mas thiaj tau. Ces qhov no yog peb yuav los tham ib pliag yav li 30 nas this tom qab ntawd yog. Mas ua ntej ntawd no ces kuv coj peb mus mloog xov xwm rau hauv peb teb chaws Amelikas no mus rau lwm lub teb chaws tej yam uas tseem tseem ceeb rau hauv peb tsoom Hmoob sawv daws yog tsim nyog mloog lawm. Hais txog kev dees qhab npuas zaum no nws kuj tsis yog muaj tshwm sim nyob rau hauv Amelikas teb xwb na. Amelikas teb mas nws muaj nws ib qho yog, tiam sis nyob rau lwm lub teb chaws, lwm lub teb chaws kuj muaj dees qhab npuas thiab puas yog? Lwm lub teb chaws muaj dees qhab npuas xws li Thaib teb los kuj muaj teeb meem ntxhov loj rau lub sij hawm tam sim no, thiab nyob rau Hong Kong xws li Suav teb, nyob rau lwm lub teb chaws los lawv muaj lawv teeb meem tiam sis lawv dees qhab npuas los yog lawv tau txoj kev sib tawm tsam kuj loj kawg nkaus thiab. Tsoom fwv Thaib kuj tau pom tau tias nim no tam sim no kiag na, lub sij hawm no kiag muaj kev dees qhab npuas nyob rau sab qab teb thiab tej lawv tau siv tiam phom coj los mus ua sib tswj, qhov ntawd kuj yog kev kub ntxhov nyob rau Thaib teb thiab yog. Ces qhov ntawd yog peb yuav los sib tham tias haiv neeg lawv hu tias racial no mas, racial no mas piv xam li nej cov uas Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws na, peb lo lus Amelikas hais tias racial no ces txhais tias tib neeg txawv nqaij daim tawv no yog piv xam li dub thiab dawb, ces yog cov neeg tawv daj, peb yog cov neeg tawv daj los yog mev tej no na yog. Ces yog tib neeg txawv nqaij daim tawv txoj kev sib haum xeeb, txoj kev kom luj sib luag, mas koj kev tawm tsam ntawm no mas yog los mus cuam tshuam rau qhov ntawd lawm. Ces ib pliag peb mam los tham txog ntawd, cia peb mus ncig seb nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no nws muaj dab tsi tshwm sim yog. Hais txog Amelikas ua ntej tau lub hnub Monday tsaus ntuj ntawd President Trump kuj tau tshaj tawm nyob rau hauv xov xwm hais tias zoo li cov governor, cov cob kheem nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no lawv tswj tsis tau txoj kev sib tawm tsam no lawm, txoj kev dees qhab npuas no lawm, ces ntshe President Trump yuav tau xaj tub rog, yuav tau xaj tub rog tuaj mus pab rau cov xeev. Es nws xav kom cov uas governor thiab cov mayor, cov cob kheem thiab cov cob moos nyob rau ntawm ntau ntau lub zos nyob rau hauv teb chaws Amelikas muaj kev dees qhab npuas, kom lawv xa lawv cov tub ceev xwm mus tswj txoj kev sib tawm tsam no, vim hais tias txoj kev dees qhab npuas no thaum ntej zoo nkaus li yog peaceful protest, zoo nkaus li yog ua txoj kev uas maj mam ua qw taug kev hais txoj kev ncaj ncees, tiam sis tam sim no ces nws los mus dhau txoj cai lawm, kuj ua rau cov neeg tuaj dees qhab npuas no tau hlawv tej kiab tej khw, tej vaj tej tsev, tuaj ntaus neeg, Ces nyob rau hauv ntoo ntoo lub zos no kuj ua rau lawv tej kiab tej khw puas tag. Tam sim no nyob rau hauv Amelikas teb no ces cov target uas nyob rau cov zos es muaj txog li 500 txhiab tus pej xeem rov rau saud ces kuj kaw tag nrho huv tib si lawm. Zoo li peb zos Fresno no cov pej xeem muaj tshaj 500 txhiab tus yog, ces cov target nyob rau peb zos Fresno kuj muab kaw huv tib si lawm. Qhov kaw no tsis yog cov neeg uas tub sab tub nyiag no tuaj kaw, tab sis cov tswv kiab khw lawv kaw na. Lawv kaw vim hais tias lawv pom tau hais tias cov target no yog cov chaw uas cov neeg tuaj dun khab npoom no nws txhob txwm siv lub sij hawm ntawd mus nyiag khoom. Xws li peb Fresno no na, lub target nyob rau ntawm Clovis ntawd kuj raug cov tub sab los cov neeg dun khab npoom no muab tsoo thiab nyiag thiab yog. Nyob rau hauv uas San Francisco tej lub lab Mercedes Benz, lub Mercedes Benz cov chaw muag tsheb uas kim kim na, 100 txhiab nce rau saud kuj raug tsoo, kuj raug muaj teeb meem thiab puas yog? Nyob rau hauv Minneapolis muaj ib yawg dub nws lub kiab khw kuj raug tsoo mas ua rau nws txom nyem kawg no nws hais. Nws hais tias nws zoo li hmoov tsis muaj, yawg dub no hais, zoo li hmoov tsis muaj, nws tab tom qhib kiag tau nws lub lab npos, lub lab a has, haus dej haus cawv saib football tej ntawd. Ces nws tab tom qhib kiag tau li ob lub hlis xwb ces twb ho muaj cov COVID no twb muab kaw kiag lawm. Ces thaum lawv npaj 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 ces nyuam qhuav yuav qhib puas yog? Nej twb nco qab hais tias ntau ntau lub zos nyob rau hauv Amelikas teb no mas hnub tim 26 lub 5 hlis ntuj dhau los no ces lawv qhib puas yog? Lawv npaj qhib, tshwj xeeb tshaj plaws peb zos Fresno no thiab yog tab tom qhib rau neeg tuaj mus noj mov tuaj mus sib ntsib, tab sis mas ho muaj kiag qhov uas protest no ces ho rov qab kaw ces nyob rau Minneapolis ces tus yawg dub ntawd nws lub lab kuj raug muab tsoo puas tag. Ces zaum no ces cov kiab cov khw thiab cov neeg raug teeb meem nws kuj tsis yog dub thiab xwb, nws ho mus rau lwm haiv neeg thiab, kuj ho tsis yog cov dawb thiab cov dub xwb, ho mus cuam tshuam rau lwm haiv neeg lawm thiab na puas yog? Ces President Trump thiaj xav hais tias ntshe nws xa tub rog no, tub rog no ces military yog. Ces peb Amelikas teb no mas muaj ib txoj cai, muaj ib txoj cai hais tias tsoom fwv qib siab xws li president, nws tsis muaj cai siv nws cov tub rog tuaj mus rau hauv lub teb chaws Amelikas, tuaj mus tswj txoj kev ruaj ntseg hauv lub teb chaws Amelikas. Coos kuaj uas tus governor los yog cov mayor, tus caub kheem los yog cov caub moos ntawd lawv tswj tsis tau lawm es lawv tau thov, mas tus president thiaj li tau, thiaj li pab no. Ces nyob rau ntawm txoj kev tub ceev xwm no ces mus zoo li no na peb tsoom Hmoob sawv daws, nej cov uas ib txhia laus kuj tsis tau nkag siab txog qhov no yog, thiab cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws lawv kuj tsis paub tias, ok, cov tub ceev xwm no ho zoo li cas nyob Amelikas teb na. Cov tub ceev xwm mas nyob hauv yus lub zos no mas lub city na, lub npab no ces lawv muaj cov police yog. Ces hauv lub moos no ces hauv county, county no ces lawv muaj cov sheriff, yog. Ces muaj nyob rau hauv xeev no ces, hauv xeev no ces hauv lub kheem no ces lawv muaj cov CHP thiab cov National Guard, yog. Ces mus rau saum lub teb chaws lawm no ces mam li muaj tub rog no na. Ces mas lawv thaiv lub teb chaws mas lawv thaiv li no. Yog koj nyob hauv koj lub npab, lub npab xwb no ces koj cov uas thaiv koj ces yog police los yog tam luam. Yog hauv koj lub moos lawm no ces cov no hu ua tias cov sheriff. Sheriff no mas kuv tsis paub lus Nplog hu li cas, hu cov sheriff. Ces nyob rau hauv xeev lawm no ces mam hu tias CHP thiab National Guard no na yog. Ces dhau saum lub teb chaws loj lawm no ces mam hu tias military no na. Ces nyob hauv Amelikas txoj cai no mas military tsis muaj cai yuav kwv phom tuaj mus rau hauv lub zej lub zos, lub npab lub moos. Coos kuaj hais tias tus nais npab los tus caub moos hauv xaj mus rau tus president los tus huab tais, es tus huab tais tso cov ntawd tuaj mas cov ntawd thiaj muaj tuaj tau. Ho nyob nyob koj tsis pom ib tug thab ham cia li kwv phom ntawm tej no ces txhais tau tias nws yuam txoj cai hauv yus lub zos no na. Ces tam sim no ces cov uas neeg kev sib cov nyom nyob rau hauv Amelikas teb no ces thiaj li tau hais tias cov uas niam txiv pej xeem thiab cov cov muam cov nais npab lawv thiaj tias lawv tsis tau tau thov lub teb chaws Amelikas los yog President Trump, es yog vim li cas President Trump thiaj yuav npaj xa tub rog tuaj mus rau lawv tej lub tej zos tej zej tej zos no yog. Ces Amelikas teb no ces lawv coj txoj kev cai li no yog nyias ua nyias txoj hauj lwm xwb, nyias muaj nyias txoj ciam teb xwb no na. Piav li ntawd rau peb cov niam txiv laus thiab cov uas nyob rau txawv teb chaws kom nej paub. Mas teb chaws no mas yog cov police na, police ces nws koj tsis lam pom police no mus rau tom tej countryside na. Ces police no ces cov tam luam, cov tam luam hauv zej zos no mas koj tsis lam pom nws caij tsheb mus tawm nraum moos os. Yog thaum nws mus nraum moos lawm no ces nws tsis, lawv hu tias off duty lawm xwb no na. Off duty mas txhais tau tias koj tsis ua hauj lwm lawm, yog koj mus yos ua si xwb no na. Tsis li los cov sheriff los tib yam li, yog hais tias sheriff txoj hauj lwm ces sheriff txoj hauj lwm xwb, yog police ces police txoj xwb no yog. Ces tub rog soldier ces military no ces military cov xwb no ces lawv tsis muaj txoj kev cuam tshuam. So peb mam li soj qab taug lw thiab update rau nej, mam li tshaj tawm rau nej seb hais txog ntawm qhov xwm txheej no ne nws ho mus zoo li cas yog. Ho los mus hais txog rau hauv Fresno no, lub vas xaum vas thiv no ces nws kuj muaj uas kev dwm khab npuas, thaum ntej ces kuj yog peaceful, kuj yog peaceful no txhais tau hais tias lawv kuj yog taug kev ua si xwb. Tiam sis mas tiag tiag lawv lub hom phiaj na, hauv peb lub zos Fresno no na, lawv pib ntawm downtown Fresno, ces lawv taug txoj kev Blackstone nce toj mus rau hauv Manchester, ces lawv yuav mus rau pem txoj kev so thiab Blackstone, ces lawv yuav lem los mus rau hauv uas Fashion Fair. Yog, ces lawv mam li txog pem Fashion Fair ces lawv mam li xaus pem. Yog lawv tsis xaus ces lawv mam taug rov qab los mus rau hauv downtown Fresno. Yog nej cov nyob kev deb ces qhov kuv piav no na, mas nws li 10 mais deb os, taug txoj kev no xwb na, taug txoj kev no mas mus li 10 mais deb na. Ces yog hais tias lawv muaj peev xwm taug 10 mais deb ces lawv kuj keej kawg nkaus thiab yog. Tiam sis lawv taug kev mus txog li ntawm uas 5 mais deb xwb, ces lawv twb muaj teeb meem lawm. Lawv twb muaj teeb meem ces qhov teeb meem no ces yog cov neeg uas tuaj dwm khab npuas ntawd tsis ua raws li lawv cov thawj coj hais, ces lawv tau mus phoom luag tej vaj tej tsev thiab mus tsoo kiab khw, ces tus thawj coj cia li muab lawv tso tseg lawm, cia li muab lawv xaus lawm. Ces qhov kev dwm khab npuas nyob rau hauv Fresno no ces lub weekend no ces nws thiaj los mus xaus nyob rau hauv Manchester Mall, ces lawv mus tsis txog rau pem Fashion Fair. Kuj ua tau me ntsis teeb meem nyob rau hauv no, kuj muaj txog li ntawm 10 tawm leej tus neeg tau raug txhom mus kaw hauv nkuaj lawm thiab. Kuj ua rau ib lub short, Thai less short no yog lub chaw muag log tsheb nyob rau downtown Fresno no kuj tau raug muab, neeg dwm khab npuas kuj tau raug muab tsoo me ntsis yom. Ces qhov ntawd yog qhov xwm txheej nyob rau. Qhov uas tsis zoo no ces vim hais tias kev hais txog ntawm cov COVID-19 na, COVID-19 no mas tiag tiag ces nws twb, tus number twb nqis lawm, tus number twb nqis lawm, ces thiaj li muaj qhov qhib hais tias tib neeg tawm rooj tau. Tsuav yog tias lawv thaum lawv tawm rooj nej coj lub qhov ncauj npog na, nej npog qhov ncauj no xwb ces nej tawm tau yom. Nej mus yuav mus noj lab a has los mus tau, tiam sis yuav tsum nyob li 6 feet. Thaum tsoom fwv tshaj tawm li no ces ho muaj kiag qhov dwm khab npuas tuaj thiab lauj no yom. Ces yog li no mas lub weekend los lub vas xaum thiab vas thiv dhau los no ces kev li kev soj ntsuam xyuas mas cov kab mob COVID-19 no nws rov qab nce tuaj lawm. Nws hauv zos Fresno no los nws nce, nyob rau lwm lub zos los nce, lawv nce tuaj lawm. Ces lub vas xaum vas thiv no xwb ces cov neeg raug kab mob no ces twb nce mus txog li 10,000 tus neeg raug kab mob lawm yom. Ces txhais tau hais tias thaum tib neeg tawm mus li no ne ces nws muaj xwm txheej. Nyob rau lub xeev New York, lub xeev New York ces lawv twb pib qhib zuj zus lawm, tab sis nag hmo tus caub kheem, tus Governor Cuomo na, Governor Cuomo nws kuj tau los mus tshaj tawm hais tias vim txoj kev dwm khab npuas no kuj ua rau cov neeg nyob rau New York no muaj kab mob ntxiv tuaj, ces ntshe lawv tau muab txoj kev nruj coj los mus tswj dua na. Ces qhov no yog zoo li ntawd yom. Ces ho txog txuas ntxiv ntawd xov xwm nyob rau Thaib teb, Thaib Thaib teb tsoom fwv Thaib kuj tau sam fwm hais tias lawv yuav ua txoj kev cai kom nruj me ntsis tuaj, vim tam sim no muaj kev ntws qhab npuas nyob rau Thaib teb sab qab teb tib yam thiab. Kuj tau muaj tib neeg siv riam phom sib tua rau lub sij hawm lawv ntws qhab npuas los yuav muaj kev sib ceev cov nyom nyob rau hauv Thaib teb ntawd. Ces tsoom fwv kuj yuav tau ua txoj kev nruj rau Thaib teb thiab. Nyob rau Hoob Koos Suav Tuam Tshoj teb chaws yog, ces txoj kev ntws qhab npuas no nws kuj loj zuj zus tuaj mus. Ces tam sim no ces tub ceev xwm rau Suav Av Loj ntawd kuj tuaj nkag mus rau Hoob Koos lawm thiab. Ces qhov uas ntws qhab npuas no ces zoo li tias tam sim no ces nws muaj loj zuj zus nyob rau ntau ntau lub teb chaws na. Rau hauv Suav Av Loj mas tam sim no mas lawv hais tias kom cia cov tub rog Suav liab tuaj mus ua txoj kev tswj nyob rau Hoob Koos, vim hais tias zoo muaj ntsis zoo nkaus li Amelikas teb no thiab los mas yog zoo li President Trump yuav xa tub rog tuaj mus rau cov zej cov zos es tuaj mus tswj, vim lawv pom tau tias cov tub ceev xwm los peb hu tias tam luam no nws tswj tsis tau lawm no yog. Ok, ces xov xwm mus rau hauv peb nyob rau hauv Suav thiab Amelikas, hais txog ntawm txoj kev lag kev luam. Txoj kev lag kev luam lub lim tiam no tsoom fwv Suav kuj tau sam fwm hais tias, sam fwm no thiab nws qhia rau nws cov niam txiv pej xeem hais tias xyoo no niam txiv pej xeem Suav yuav tau npaj txais tos txoj kev txom nyem. Vim hais tias tam sim no lawv yuav tau thau lawv cov nyiaj los mus khaws tseg es tsis siv cov nyiaj lawm. Tam sim no ces tsoom fwv Suav ces nws ua nkaus li Amelikas thiab os. Ua nkaus li Amelikas ces thaum lawv muaj teeb meem no no ces lawv kuj xa cov nyiaj tuaj mus pub rau cov niam txiv pej xeem. Tiam sis tsoom fwv Suav hais tias tej zaum cov nyiaj ntawd lawv yuav tsis xa tuaj lawm, es kom niam txiv pej xeem tau npaj txais tos txoj kev txom nyem. Cov nyiaj ntawd no ces lawv yuav npaj cia nas this xus thaib es yuav los mus tsam ib pliag ho muaj tsov rog ntiaj teb zaum peb no, tsoom fwv Suav li ntawd yog. Nyob rau ntawm peb lub teb chaws Amelikas no ces hais txog cov nyiaj yuav xa tuaj mus pab rau niam txiv pej xeem ces, yes, tsis ntev tom ntej no nej kuj yuav rov qab tau txais nyiaj 1200 ntawd tuaj mus rau nej, nej cov uas twb tau txais los lawm na. Ho cov ho tsis tau txais ntawd no los yuav tau maj mam tos. Qhov cov nyiaj no mas nws zoo li no na. Yog hais tias nej ua se na, ib txhia neeg nej pheej noog hais tias ua cas kuv ho tsis tau nyiaj, kuv tus me ntxhais los me tub ho tau nyiaj lawm no na. Yog nej ua se no ces nej muaj tus bank account ces lawv xa ncaj qha tuaj rau hauv nej lub bank xwb os. Ces yog tias nej tsis ua se no ces yog IRS yog cov muab cov nyiaj no no na. IRS yog cov muab cov nyiaj no no ces yog nej tsis ua se no ces tej zaum nej tsis pom, lawv tsis paub txog nej, ces lawv mam yuav tshawb tom qab yog muab cov ua se ua ntej ces mam lawv txog tom nej no ces tej zaum nej tsis laib, tab sis nej tsis tau tau laib tab sis nej yeej yuav laib xwb, nej yeej yuav laib xwb. So npaj siab, nyaj nej yuav laib nej cov nyiaj xwb na. Xov xwm mus ntxiv yog hais txog nyob rau hauv Amelikas teb, hais txog ntawm uas tam sim no txoj kev uas tsoom fwv tau muab nyiaj ib as thiv ntawd 600 dollar na, ib as thiv 600 dollar rau cov neeg uas poob hauj lwm los yog vim nej cov xuab moos tau tsawg lawm no ces tsoom fwv nws tshaj tawm hais tias qhov program no lawv yuav muab pauv dua tshiab lawm no na. Yuav muab pauv dua tshiab ces hais tias kom yus rov qab uas tau muab rau tom lawv qhov chaw ua hauj lwm na, lawv hais tias return to work, bonus return to work. Ok, yog hais tias nej rov qab mus ua hauj lwm no ces tsoom fwv thiaj yuav muab ntxiv qhov 600 600 ntawd no. Ces yav tom ntej no qhov 600 ntawd mas nws yuav los mus xaus rau lub uas 7 hli ntuj hnub tim 31 no ces qhov 600 600 dollar tau ib as thiv ntawd uas yog cov nyiaj nej los so nyob tom vaj tom tsev lawm es nej tsis ua hauj lwm na, lawv hu tias unemployment no na yog, los yog tias nyiaj poob hauj lwm no ces yuav los mus txog lub 7 hli ntuj hnub tim 31, ces lawv pauv qhov program no lawm no na. Tej zaum nej yuav tau rov qab mus ua hauj lwm los lawv yuav muab pauv lub npe hais tias return to work bonus. Yog koj rov qab mus ua hauj lwm ces koj yuav tau koj qhov nyiaj ntawd. Yog koj ho tsis mus ua hauj lwm kiag no ces ntshe yuav nrhiav lwm txoj hau kev los mus pab rau koj lawm no. Ces hais txog ntawm uas kev lag luam rau lub teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav, lub lim tiam no kuj tau muaj kev cov nyom thiab kev uas reception tshaj tawm hauv lub teb chaws Australia tuaj txog. Lav tab npas Australia kuj tau tshaj tawm hais tias tam sim no lawv lub teb chaws mus nkag rau reception lawm. Recession txhais tau hais tias lawv mus nkag rau txoj kev txom nyem, lawv kev lag luam poob qis heev. Qhov ntawd twb yog vim hais tias Suav txiav tsis yuav khoom hauv lub teb chaws Australia tuaj lawm. Cov feem ntau tshaj plaws ces yog cov nqaij nyug na, cov nqaij nyug mas ib xyoos twg no mas Suav yuav nqaij nyug ntawm lub teb chaws Australia mus txog rau billion dollar. Ces tam sim no ces Suav tsis yuav nqaij nyug Australia lawm, vim Australia yog Amelikas tus phooj ywg, ces kuj yog ua rau txoj kev txom nyem nyob rau lub teb chaws Australia. Ces Suav kuj tau tshaj tawm hais tias Suav yuav tsis yuav zaub yuav mov ntawm Amelikas lawm thiab. Ces Amelikas mas ib xyoos twg no mas Amelikas xa zaub xa mov, xa nqaij qaib, xa nqaij nyug, xa nqaij npuas mus rau lub teb chaws Suav no noj ntau heev li. Ces tam sim no Suav tau tshaj tawm hais tias Suav txiav tsis yuav nqaij thiab tsis yuav zaub mov hauv lub teb chaws Amelikas tuaj lawm. Ces nag hmo xwb President Trump kuj tau tshaj tawm hais tias President Trump yuav tsis pub nyob hoom ya Suav teb tuaj lawm, uas neeg Suav tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ces President Trump yuav tsis pub neeg hauv Suav teb ya tuaj lawm thiab. Cov kev lag luam uas cov khoom Amelikas yuav ntawm Suav los Amelikas yuav tso tseg zuj zus, yuav txiav zuj zus, yuav tsis kam yuav khoom ntawm Suav tuaj lawm thiab no na. Txoj kev lag luam pauv ntawm Suav thiab Amelikas ces zoo li no. Ob lub teb chaws Amelikas thiab Suav no yog ob lub teb chaws tam sim no nyob rau lub ntiaj teb es nplua nuj tshaj plaws thiab ua lag ua luam loj tshaj plaws. Ces qhov COVID-19 no ces los mus cuam tshuam rau nkawd txoj kev lag kev luam. Ua ntej ntawd los nkawd twb sib cav hais txog txoj kev yuav tsum ua trade balance. Trade balance no mas txhais tau hais tias koj yuav tsum ua lag luam rau kuv kom sib luag zos, kuv yuav tsum ua lag luam rau koj kom sib luag zos. Kev vim hais tias lub teb chaws Amelikas no ces lawv tau muab tshawb fawb hais tias ib xyoos twg no mas Amelikas yuav Suav cov khoom no mas nws ntau tshaj ob npaug ntawm Suav yuav Amelikas cov khoom lawm. Ces yog li no ces Amelikas kuj tau tsis txaus siab rau Suav, vim hais tias Suav no nws yuav cov khoom tsawg ntawm Amelikas heev, ces Amelikas yuav Suav cov khoom ntau lawm no na. Ces nkawd kuj tau txij li thaum yawg Trump tau los ua president los mas nws yeej cav qhov no los mus txog ntua rau niaj hnub niam no. Ces ho tab tom muaj cov COVID-19 no los mus thiab lauj, no ces muaj txoj kev sib tawm tsam no nws loj heev. Ces tam sim no ces txoj kev sib haum xeeb ntawm lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Suav no nws kuj loj zuj zus tuaj mus xwb, ces kuj tuaj mus cuam tshuam li pas tas li kuv hais ntawd nkag rau lub teb chaws Australia. Ces tam sim no ho yuav mus nkag rau teb chaws Askiv thiab, ho yuav mus nkag rau Fab Kis thiab, ho yuav mus nkag rau lwm lub teb chaws uas yog Amelikas cov phooj ywg thiab. Ces qhov kev lag luam no ces yog ib qho qhib tshiab ua ntawm txoj kev tsis sib haum xeeb ntawm ob lub teb chaws nplua nuj tshaj plaws nyob hauv lub teb chaws, nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Ok, kuv los mus nrog nej sib tham li no ces kuv so me ntsis tso, peb so me ntsis peb los mus tham txog kev lag kev luam yom. Peb tham txog kev lag kev luam, nco ntsoov tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub caij zoo li ntawm no mas peb tsoom Hmoob sawv daws na, peb tsoom Hmoob sawv daws na, nej yuav tau los mus xav txog kev lag kev luam, nej tau xav zoo li muaj kev lag kev luam cuam tshuam ntau yam, tab sis mas peb tsoom Hmoob yuav tau los mus xav txog kev lag kev luam, es peb tsis txhob mus xav txog txoj kev sib ntaus sib tua na. Ib pliag tom qab no kuv yuav los tham txog qhov tias racial tsis sib haum xeeb, yog tib neeg txawv nqaij daim tawv no muaj txoj kev tsis sib haum xeeb no mas kuv yuav los mus tham li ntawd rau nej kom nej nkag siab tias yog vim li cas nws thiaj muaj txoj kev tsis sib haum xeeb. Tsis sib haum xeeb no vim kev noj kev haus, yog kev uas kev a naj nws muaj txoj kev tsis sib haum xeeb ces peb tsoom Hmoob sawv daws yuav tau los mus xav txog txoj kev lag kev luam na. Peb tau, vim hais tias tom qab COVID-19 no tag mas kev lag kev luam yuav pauv txawv lawm. Cov teb chaws loj loj li Amelikas thiab Suav no yuav pauv txoj kev ua lag ua luam txawv lawm, ces peb tsoom Hmoob yuav tau ready. So yog hais txog kev lag kev luam ces los mus tham txog hais tias nco ntsoov qhov program los qhov txheej txheem nej tab tom saib ntawm no yog tau kev txhawb nqa los ntawm Vanguard Financial. Vanguard Financial yog tias nej nyob rau hauv lub xeev California no ces peb pab tau nej rau txoj kev insurance paj kas phais rau lub tsheb, lub tsev, nej txoj kev lag luam, nej txoj kev lag luam thiab tib neeg yom. Yog thaum twg nej xav tau paj kas phais los yog insurance no ces nco ntsoov hu rau Vam Nkaus na. Thiab peb kuj muaj qhov uas yav dhau los lawm peb kuj muaj qhov qiv nyiaj rau tib neeg tau emergency, xav tau nyiaj emergency na, ces peb qiv rau nej. Tab sis qhov program es muab nej cov tsheb tuaj cam nyiaj ntawd no ces tam sim no muaj kev COVID-19 ces qhov program ntawd peb tsis ua lawm na. Dhau qhov COVID-19 no peb mam rov qab xyuas seb peb puas ua qhov tias tsheb na yom. Hais txog ntawm qhov uas Vanguard bail bonds, peb qhov hauj lwm uas tso neeg raug txim. Nco ntsoov yog nej tsis nco lwm tus xov tooj li los yuav tau nco tus xov tooj ntawm no na, 559-497-2222 na. Tus xov tooj no nco ntsoov tias yog hu emergency xwb os. Emergency txhais tau hais tias thaum muaj kev kub ntxhov lawm, ces koj hu tau tus xov tooj 559-497-2028 na, peb mam li tuaj pab koj yog hais tias koj ho raug tub ceev xwm ntaus ntes na, nco ntsoov ntes xwb tsis yog ntaus na, ntes coj mus kaw lawm, txhom coj mus kaw lawm, ces peb qhov yuav pab tau koj no ces tso los, tso los es mam li hais plaub tom qab. Yog hais tias koj ho tsis, qhov no tsis yog pab dawb os, qhov no yog uas vim hais tias nyob rau hauv thaum luag muab koj tus neeg coj mus kaw lawm na, mas luag yuav hais ib tug nqi rau yus, ces tus nqi ntawd ces yuav tau them na, yuav tau them ces yus los nyob nraum no tso, yus los nyob nraum no mas txog lub caij nyoog ces yus mam teem rov qab mus hais plaub na yom. Ces peb mam li mus tso koj tus neeg ntawd ces koj yuav tau them nyiaj. Txoj kev cai nyob teb chaws Amelikas no ces yog 10%, 10%, piv xam li ib lub xeev no nws muaj nws ib txoj cai, tiam sis feem ntau ntawm txoj cai ces yog 10%. Xws li lub xeev nej paub tias Las Vegas los yog Nevada, lub xeev ntawd mas yog 15%, yog. Tab sis dua li txhua txhua lub xeev nyob Amelikas teb no ces yog 10%. Qhov 10% no ces piv xam li yog tias lawv coj koj tus neeg pais kaw rau hauv nkuaj na es koj yuav mus tso no ces lawv kom koj them 10% ces 100 txhiab no ces koj tau them 10 txhiab, txhais tau tias yog li no ces kuj yog pheej yig rau yus yom. Thaum yus tso yus tus neeg los lawm ces peb mam nrog koj sab laj, peb mam li nrog koj sab laj tias yuav mus txheem rooj plaub no yuav txheem li cas. Ua li Hmoob hais, qhov plaub ntug loj yus mam li hais kom me, qhov me yus mam li hais kom tsis muaj tag, kom zoo rau. Ces nco ntsoov yog koj tsis nco lwm tus xov tooj li, yuav tau nco tus 559-497-2228, 559-497-2028 na, nco tus xov tooj no thiaj pab tau rau koj na. Ok, lub sij hawm los txog lawm yom, lub sij hawm los txog lawm ces kuv yuav los mus nrog nej tham me ntsis. Kuv yuav los nrog nej tham me ntsis hais tias racial injustice los yog tias equality, equality. Mas ua ntej tshaj plaws peb yuav los mus tham li ntawd no mas ces peb los mus xyuas seb hais tias nyob rau lub teb chaws Amelikas no ne, nws muaj cov neeg no nws sib txawv deb npaum li cas. Ces peb los mus tham txog keeb kwm me ntsis rau lub teb chaws Amelikas tso yom. Lwm lub teb chaws tsis yog hais tias peb lub teb chaws Amelikas thiaj li muaj teeb meem txog rau ntawm tib neeg txawv nqaij daim tawv tsis sib haum xeeb, los yog hais tias ntawm xuas xaj xuas phauj tsis muaj txoj kev ncaj ncees. Yog peb xyuas lub ntsiab tias yog vim li cas lawv thiaj tsis sib haum xeeb no ces tiag tiag tsis yog tsis sib haum xeeb, tiag tiag yog tsis muaj txoj kev ncaj ncees. Tsis muaj txoj kev ncaj ncees. Mas lub teb chaws Amelikas no mas thaum los rhawv ua lub teb chaws Amelikas no mas yog lub teb chaws Amelikas no mas yog ib lub teb chaws tshiab tshiab lawv tias the New World no na yom. 1700 ntawd ces lub teb chaws no tseem tsis tau muaj neeg tuaj nyob na, 1700 na, 1700 na. Mas 1600 tawm mus rau 1700 no ces tib neeg mam li tuaj rau lub teb chaws Amelikas no. Ces yog peb muab piav los mus no ces yog muaj kev tshawb fawb no mas txoj kev no mas tseem sib cav hais tias leej twg tuaj nrhiav tau lub teb chaws Amelikas ua ntej yom. Tej tus mas nws hais tias yog cov neeg Asia tuaj nrhiav tau ua ntej, tej tus mas yog hais tias cov neeg tawv dawb tuaj nrhiav tau ua ntej no na yom. Tab sis nyob rau hauv ntaub ntawv ces hais tias yog Christopher Columbus, uas nws yog cov neeg tuaj teb chaws Europe tuaj. Mas thaum nws tuaj pom rau lub teb chaws Amelikas ntawm no no mas nws pom hais tias, nws xav rov qab thoob qab me ntsis, yog vim li cas lub teb chaws Amelikas no nws ho tshwm sim los mus li no na, ho tshwm sim los mus li no es ho hu tias Amelikas no yom, ho Amelikas. Mas ua ntej li ntawd ne nws yog dab tsi no? Mas ua ntej 1600 ntawd mas tsis muaj neeg paub hais tias muaj daim av no. Ua ntej 1600 no mas tsis muaj neeg paub hais tias muaj daim av tim Amelikas teb no. Mas neeg tsuas paub sab rau teb chaws Europe ntawd mus rau hauv teb chaws Suav xwb yom. Ces lawv mus no ces lawv pheej mus caij nees thiab mus ko taw xwb, mus ua lag luam rau tom India thiab tom Suav teb xwb. Mas tus yawg Christopher Columbus no mas nws thiaj li ua npau suav hais tias, o, lub teb chaws no thaum ntej mas lawv hais tias teb chaws tiaj tiaj xwb na puas yog? Thaum lub teb chaws tiaj tiaj xwb no ces yuav mus rau tod ces thiaj mus, ces nws thiaj li ua npau suav hais tias lub teb chaws no mas tsis yog tiaj tiaj, lub teb chaws no mas kheej kheej, kheej kheej li lub nrig no li tam sim no peb paub no mas. Ces nws thiaj hais tias ok, yog li yuav mus taug ko taw mus ntawm teb chaws Europe no mus rau sab teb chaws India thiab Suav no mas mus deb rau hwv lawm ces nws yuav caij nkoj, nws yuav caij nkoj tso nws mus ncaj ncaj li no rau tod ces kom ncaj qha rau tod xwb ces kom luv luv. Lawv tseem tsis tau paub tias muaj lub teb chaws Amelikas thiab os. Ces lawv thiaj li caij nkoj tuaj mus. Yog Christopher Columbus no mas nws tsis muaj nyiaj puas yog? Nws tsis muaj nyiaj ces nws thiaj mus nrog tus pog huab tais Spain tham. Tus pog huab tais Spain no mas, tus Christopher Columbus no mas nws tsis yog Spain na, nws yog Portuguese. Ces nws mam li mus rau ntawm ib lub teb chaws Portugal no mas mus rau tom Spain. Ces nws mam mus nrog tus pog Spain, nws twb hais ua ntej Christopher yuav mus ntsib tus pog huab tais ntawd mas nws twb nrog ntau tus huab tais tham lawm, lawv tsis ntseeg li nws lub tswv yim li puas yog? Ces nws mus nrog tus pog Spain, Spanish tus queen tham, ces tus pog ntawd thiaj li ntseeg Christopher lub tswv yim hais tias ok, yog koj muaj lub tswv yim no no los kuv mam li pab koj no. Ces nws tsis muaj nyiaj thiab os, tus pog huab tais tsis muaj nyiaj thiab, tus pog huab tais mam muab nws lub kaus mom kub na coj mus yuam nqi ntawm ib tug los pav. Lus Amelikas tam sim no ces peb hu tias pawn shop na yom, coj mus yuam nqi ntawm ib tug pawn shop. Ces muab nws lub kaus mom kub no muab cov nyiaj rau Christopher tuaj mus ncig teb chaws. Ces Christopher caij nkoj tuaj mus mas nws caij nkoj tuaj mus ces nws tuaj mus poob rau sab ntuj no. Sab ntuj no mas nws thiaj li, nws pheej xav hais tias, o, yog nws mus txog rau tim India lawm no yom, vim hais tias lawv yeej mus ua lag luam rau India thiab Suav, mas sab teb chaws Europe no mas lawv tsis muaj kua txob noj. Tuaj ntawd mas yog tuaj mus nrhiav kua txob thiab dos thiab tej nyuag khoom txias laj txias xws no coj los rau zaub mov noj qab qab ces cov huab tais no mas lawv sab ntuj Europe no mas lawv tsis txawj cog cov khoom no. Ces nyob rau sab Suav teb mus rau hauv India teb no mas lawv txawj cog cov khoom no. Ces cov huab tais xav noj qab qab ces thiaj li kom Christopher Columbus nws pom tau tias yog nws mus nqa tau cov kua txob thiab cov dos thiab cov zaub txhwb tej no los mus rau huab tais noj mas huab tais yuav zoo siab heev no. No ces peb piav dab neeg kom lom zem yom. Ces nws tuaj mus txog lub sab ntuj no no mas nws xav tias ntshe nws mus txog rau uas India lawm, vim nws tsis tau pom India li, nws tsuas hnov lawv tham xwb ne. Ces nws xav tias nws mus txog rau India lawm no mas cov neeg uas tuaj nyob rau lub ntuj no ua ntej mas lawv thiaj muab tis lub npe hu tias India no na. Peb cov Hmoob peb mus hu tias Khab no na yom, mas lawv thiaj tias yog India. Ces thaum Christopher Columbus lawv tuaj txog teb chaws no lawm no ces, o, lawv coj cov neeg no mus txog rau tim Europe no mas ua cas ho tsis yog cov Khab tid lawm thiab, puas yog? Ces cov Khab tim no mas lawv muaj ntsis txom nyem ces thaum ntawd ces cov Europe no mas lawv tuaj mus mas lawv mus rov qab mus no ces lawv coj cov Khab tim no mus ua qhev xwb. Lawv coj cov txiv neej ces coj mus ua qhev, cov poj niam no ces coj mus yuav ua poj niam. Ces lub caij zoo li ntawd no ces lub caij ntawd mas Europe no mas lawv twb vam meej lawm, ces Europe no mas lawv thiaj li coj lawv tuaj tim no ces lawv thiaj coj cov dub tuaj ua qhev. Coj cov dub tuaj mus txhom cov dub nram Africa mas tuaj, ces neeg sib tw tuaj mus rau lub teb chaws America ntuj sab ntuj no na yom, ces lawv coj cov dub tuaj mus ua qhev. Ces cov neeg mas mam li tuaj zuj zus tuaj zuj zus rau lub teb chaws no lawm. Ces sab ntuj no ces thaum ub mas lawv hu tias the New World no yom, lub ntiaj teb tshiab no yog. Mas Thaum tuaj no ces yog cov Spanish xub tuaj ua ntej vim hais tias nco ntsoov Christopher Columbus nws tuaj nrhiav tau sab ntuj no, lawv cov neeg Europe mas lawv hais li ntawd. Tuaj nrhiav tau sab ntuj no no ces nws rov qab mus txog tsev ces nws tus poj huab tais yog Spanish, ces thiaj li nws nrhiav tau av tshiab ces nws thiaj mus xub mus qhia lawv ces lawv xub tuaj nyob puas yog. Ces peb xeev California no ces thaum nej pheej hnov cov zos na, pheej hnov tias San Francisco, Santa Monica no mas yog thaum ub cov Spanish no nws xub tuaj nyob ua ntej, mas cov Askiv mam tuaj, mas yog Askiv mam tuaj ces Askiv mam tuaj txeeb tau cov no ces thiaj muab ua npe Spanish ua ntej na yog. Ces cov dub no mas lawv tsis tau npaj tuaj lub teb ntuj no na, lawv yog uas raug cov dawb muab ua qhev tuaj xwb, mus txhom li txhom tsiaj txhom nyuj txhom twm ces coj lawv tuaj ua qhev yog. Ces yog nws tuaj ces mam li, lawv tuaj mas lawv xaiv, cov dawb no mas coj cov dub tuaj mas lawv xaiv, txij xaiv nkawm rau cov dub xwb os. Ib yam li tias tos tam sim no nej pom cov dub es nws loj loj na, nej pom cov dub es nws loj loj, nws muaj muaj zog, nws ua fuv npos keej keej, nws ua ntau yam nws ua keej keej no mas thaum ntej mas cov dawb coj cov dub tuaj ua qhev xwb. Ces lawv xaiv tus poj niam kom muaj muaj zog nrog rau tus txiv neej muaj muaj zog pw, ces tau cov me nyuam muaj zog ces tam sim no ces dub thiaj loj loj yog. Ces piav zaj dab neeg hais tias yog vim li cas lub teb chaws Amelikas no thiaj muaj dub muaj dawb no los mas. Ces yog li no no ces los thaum pib mas yog coj dub tuaj ua qhev xwb. Ces tuaj nyob tau li tam sim no ces yog 300 tawm xyoo lawm. Ces dub kuj tau huab tais, xws li tus dub tau huab tais no ces yog President Barack Obama. Ces yog thaum ntej mas lawv yeej, cov dawb no yeej saib tsis taus cov dub, yeej thwm tau tias cov dub no nws yog, lawv tsis tau xav tias dub yog neeg no na, lub hauv paus xwb os. Tam sim no mas nws txawv lawm na, lub hauv paus mas cov dawb no hais tias dub tsis yog neeg, dub yog tsiaj xwb no. Lawv muab cov dub siv li tsiaj, ces thaum ntej ces lawv hu tias slavery no. Slavery no mas yog kuv yog ib tug tswv dawb na, kuv yog ib tug dawb es kuv muaj ntau tus dub ua qhev rau kuv ces kuv muaj cai muag tus ntawd zoo li tus tsiaj no yog. Ces niaj hnub niam no ces dub tseem npau taws txog qhov ntawd. Dub tseem npau taws txog qhov ntawd na, qhov tias nyob nyob pheej muaj teeb meem tshwm sim, nyob muaj tshwm sim tshwm sim no mas dub tseem npau taws txog qhov ntawd. Ces los mus txog rau thaum Civil War, mas lub teb chaws Amelikas no mas lawv pib mas lawv muaj 13 lub xeev xwb os. Lawv muaj 13 lub xeev xwb, ces lawv muaj qab teb thiab qaum teb na yog. Lawv muaj qab teb thiab qaum teb no mas, cov qaum teb no mas lawv hais tias yuav tsum cia neeg ywj pheej, tsis txhob muaj tub qhe, tsis txhob muaj slavery lawm. Cov qab teb no mas yog neeg dawb tib yam, tab sis mas lawv xav kom lawv cia cov dub, lawv pheej muab cov dub ua qhev thiab lawv muaj cai muag cov dub no ces thiaj muaj sib tua. Amelikas thiaj sib tua ces qaum teb yeej, ces Amelikas los ua ib lub teb chaws xwb yog. Ces lawv muab qhov slavery no mas rho tawm lawm, tab sis mas dub pheej tsis tau txoj kev ywj pheej los li, los mus los txog rau lub sij hawm nej pom tau hais tias ua ntej xyoo 1950 na, 1950 ntawd no mas cov neeg tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas lawv tseem muab sib faib na, tseem muab sib faib hais tias yog koj tsis yog dawb na, yog koj tsis, peb cov neeg Suav tib yam, lub sij hawm 1950 ntawd mas Hmoob tsis tau tuaj teb chaws no na, ces muaj Suav, muaj Nyiv Pum, muaj Philippines, muaj ntau yam neeg tuaj teb chaws no yog. Mas mus nrog lawv nyob raws li cov dub na, lawv cov ntawd ua li dub, mas mus noj mov los yog koj tsis yog dawb no ces ua ntej 1950 na, yog koj tsis yog dawb no ces koj tsum mus zaum sab tsis yog dawb. Koj haus dej tus kais dej mus kawm ntawv los koj yuav tsum mus haus kais dej sab koj tsis yog dawb. Ces caij tsheb los koj tsum cia dawb zaum pem hauv ntej, nej mas zaum nram qab. Ces los mus txog rau lub sij hawm 1960, yawg Martin Luther King, yog muaj ib tug pog nyob rau sab qab teb ntawd, nws tau caij ib tug poj dub na, nws mus ua hauj lwm los nws sab sab ces nws los caij lub bus. Lawv qhov kev tshwm sim ces yog li no, los caij lub bus, ces nws los caij rau pem taub hau lawm. Ces tus yawg dawb ntawd nws hais tias kom nws los mus ces nws yuav txeeb tus poj dub lub chaw zaum na. Kuv tsis hais cov npe mas vim tias kuv hais cov npe no mas zoo li peb hais ncaj qha rau ib tug neeg xwb ces kuv hais li no kom thiaj yog thuaj pais tib neeg yom. Ces tus pog dub no nws tsis kam mus zaum nram qab ces tus txiv neej dawb nws thiaj li ntaus tus poj dub no na. Ces thiaj muaj qhov dwg qhab npuas los mus. Ces yawg Martin Luther King no nws pom tau hais tias tsis muaj kev ncaj ncees lawm no ces nws thiaj, yawg Martin Luther King no mas nws yog ib tug txiv plig, peb Hmoob hu tias ib tug txiv plig, ib tug xib fwb hauv church, nws thiaj li coj tib neeg dwg qhab npuas nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Qhov uas hais tias yawg Martin Luther King no nws ua yeej no mas nws ua mas nws tsis tsoo vaj tsoo tsev os, nws tsuas yog taug kev qw xwb os, thiab nws muab txoj cai los hais nyob rau hauv Amelikas txoj kev cai tswj teb chaws Amelikas ntawm no mas lawv muaj hu hais tias equal na, nyob rau lawv tias txoj kev cai sau tswj lub teb chaws Amelikas no mas lawv hu tias all men are created equal. Ces thaum yawg Martin Luther King los muab lo lus ntawd hais ces cov dawb swb rau lo lus no lawm, swb rau tias txhua txhua tus neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav tsum muaj txoj kev sib luag. Ces nyob rau Amelikas txoj kev tswj teb tsav chaw ntawm no mas muaj ib lo lus nyob rau tias all men are created equal no. Tsuas yog Yawm Saub thiaj li muaj cai txiav txim rau tus neeg ntawd hais tias koj yog zoo li cas xwb, tib neeg tsis muaj cai yuav cam nyej ib tug neeg no ces cov dawb swb rau txoj cai no ces thiaj muab cov tib neeg, thaum ntawd neeg Asia, neeg Mev, neeg uas dub no nws thiaj li muaj txoj kev cai hais tias los sib luag rau cov dawb na. Ces yog hais tias peb Hmoob sawv daws na, peb tuaj tom qab xyoo 1950 ne yom, peb tuaj xyoo 1975 ne, ces peb tsis pom tej no, peb tsis pom tej no na. Ces peb tuaj txog ntawm no ces peb xav tias, o, lub teb chaws Amelikas no mas ywj pheej na, tab sis thaum ub nws tsis yog zoo li ntawd na. Thaum ub no ces yog koj nqaij tawv tsis dawb, koj plaub hau tsis daj, qhov muag tsis xiav no ces koj mus noj mov koj tsis muaj cai mus zaum lub lab a has ntawd na. Ntshe koj caij tsheb koj tsis muaj cai mus zaum pem taub hau na. Ntshe mas xyoo 1960 no mas lawv nyuam qhuav pauv txoj kev cai li no xwb os. Ces tiam sis qhov ntawd tseem nyob hauv cov dub lub hlwb. Ces los mus txog rau tias xyoo 2000 tam sim no na, ces tam sim no ces Meskas ces hais tias tib neeg nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no mas yuav tsum muaj sib luag zos, poj niam txiv neej dub dawb ib puas tsav yam zoo li cas los yuav tsum muaj txoj kev sib luag zos. Tiam sis ua ntu zus los mus, cov dub lawv tseem pom tau hais tias lawv tsis tau muaj txoj kev ncaj ncees. Tej lub sij hawm, cov tub ceev xwm los yog tib neeg, nws pom ib tug dub mas muaj txoj kev ntxub ntxaug rau ib tug tus dub ntawd no, saib tsis taus tus dub ntawd no mas yom. Ces yog mus txog rau kev nom kev tswv los tseem saib tsis taus thiab. Ces tub ceev xwm no mas yog lab thab npam li tib neeg, yog tub txib. Mas yog vim li cas es ntau ntau zaus, tsis yog zaum yawg George Floyd xwb, tab sis ntau ntau zaus mas pheej ua rau cov, yog tub ceev xwm txhom tau ib tug dub no ces pheej muab tsim txom los pheej muab ua kom tuag no mas. Qhov kev dwg qhab npuas mas yog nws los kev xav ntawm cov dub los zoo li no. Tiam sis hnub i Martin Luther King tus ntxhais, yog ib tug ntxhais doctor thiab yom, nws nyob rau lub xeev Georgia, nws kuj tau los mus hais lus tawm hais tias nws txiv tsis xav pom lub neej uas dwg qhab npuas es mus tsoo vaj tsoo tsev mus ntaus tib neeg no na. Mas los rau qhov tam sim no hais txog ntawm yawg George Floyd no mas zoo li Amelikas yeej muaj txoj kev cai tso rau neeg dwg qhab npuas. Tiam sis yog dwg qhab npuas es taug kev ncaj ncaj qw cem lwm tus neeg xwb los yog hais txoj kev ncaj ncees no ces tsis ua li cas. Tab sis yog mus tsoo vaj tsoo tsev, mus ntaus tib neeg no ces dhau txoj kev cai lawm no yom. Mas hnub i yawg President Trump nws thiaj hais tias nws yuav xa cov tub rog tuaj, yuav xa cov tub rog tuaj. Ces ntau ntau tus nom tswv dub lawv kuj pom tau hais tias qhov Ntws Qhab Npuas no nws nrau kev cai lawm no na. Mas peb tsoom Hmoob sawv daws tam sim no txoj kev Ntws Qhab Npuas nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no mas kuv xav xwb, kuv xav tias nej yuav tau nyob twj ywm hauv tsev na, nej yuav tau nyob twj ywm hauv tsev, nej txhob mus koom txoj kev Ntws Qhab Npuas no, vim hais tias tam sim no nws muaj cov uas tub sab los hnav cib hnav poob nws tuaj mus cuam tshuam rau txoj kev Ntws Qhab Npuas no lawm. Lub as thiv dhau los nyob rau Los Angeles, lawv kuj txhom tau ib tug tub hluas neeg Asia. Tus tub hluas neeg Asia ntawd mas thaum tam sim no pas tas kuv twb piav rau nej hais tias lawv xa cov National Guard yom, tam sim no mas cov military tsis tau tuaj, tab sis cov National Guard mas nws nyob cov zos loj loj li San Fran mus rau Los Angeles no mas muaj tej qhov chaw mas muaj cov National Guard tuaj nyob ntawd lawm. Ces muaj ib tug neeg Asia tub hluas, nws cia li thaum nws pom cov tab ham tuaj mus taug kev no na, nws cia li looj hnav ris tsho tab ham mus nrog cov tab ham no taug kev, ces lawv muab nws txhom tau. Lawv muab nws txhom tau ces nws tsis yog tab ham. Nws tsis yog tab ham ces qhov no ces yog ib qho uas teeb meem. Ces lawv pom tau ntau ntau yam hais tias tam sim no thaum mus Ntws Qhab Npuas nyob rau hauv mas tsis yog mus Ntws Qhab Npuas hais txog txoj kev ncaj ncees hais tias kom cov tib neeg no muaj kev ncaj ncees xwb, tab sis mas muaj hnav cib hnav poob cuam tshuam rau hauv no lawm. Xws li nyob rau hauv Fresno no, nej twb pom tau hais tias uas cov neeg uas tuaj sab nraud tuaj nws coob dua qub thiab os. Ntawm peb cheeb tsam tab laj no na, ntawm peb cheeb tsam tab laj no mas kuv kuj pom, kuv pom kiag na, hais tias muaj ib co neeg tuaj rau peb lub zos no mas yog cov neeg tuaj sab nraud tuaj es tsis yog peb cov neeg na, mas nws tuaj mas nws caij tsheb ntau ntau ua ke, puas yog? Nws tuaj mus xauj chaw nyob ntawm tej mas nws nyob ntau ntau ua ke na. Ces qhov no ces nws muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv. Tab sis yog hais rov qab los mus hais txog ntawm qhov tias, yog hais txog ntawm qhov Ntws Qhab Npuas no ces piav li no rau nej. Tab sis hais txog ntawm qhov tias equality na, equality no mas nws zoo li no. Hais txog ntawm txoj kev tias tsis sib haum xeeb ntawm txawv nqaij daim tawv mas nws tsis yog lub teb chaws Amelikas no xwb, tiam sis nyob rau ntau ntau qhov mas nws yeej muaj teeb meem zoo li no. Vim thaum tib neeg no nws coob tuaj sib luag lawm, ces sawv daws yeej xav tau txoj kev sib luag, vaj huam sib luag yom. Ces ib txhia mas nws yeej xav hais tias yog vim lwm tus neeg ua rau nws tsis muaj txoj kev vam meej, vim lwm tus neeg ua rau nws ua txoj kev txom nyem, vim yog lwm tus neeg no nws txeeb luag tej hauj lwm txoj kev noj kev haus tag lawm no ces thiaj muaj txoj kev sib tawm tsam li ntawm no. Mas tam sim no mas nws nyob rau Amelikas teb no mas qhov teeb meem loj tshaj plaws ces yog koj pom ib tug neeg nws txawv nqaij daim tawv na, yog koj hais lo lus ua si los yog koj hais lus yuam kev no ces lawv nplua yus hnyav heev os, lawv nplua yus hnyav heev. Tam sim no nyob rau hauv San Diego muaj ib tug pog woman, assembly woman no mas nws tseem tab tom tawm ib txoj kev cai nyob rau hauv xeev California no, ces lub 11 hlis ntuj no nws yuav los mus vote na, hais txog kom kho rau qhov txoj kev uas tib neeg tsis sib haum xeeb los yog hais tias tib neeg no saib tsis taus, saib tsis taus. Mas tom qab qhov no mas peb pom tau hais tias nyaj yuav muaj ib qho pauv zuj zus tuaj mus, nyaj yuav muaj ib qho pauv zuj zus tuaj mus. Tam sim no yuav los mus cov uas lawv los mus hais txog rau qhov yawg George Floyd no na, hais tias yuav ua li cas es cov niam txiv pej xeem mas hais tias kom tus district attorney nyob rau Minneapolis, Hennepin County ntawd cia li rau txim rau peb tug neeg, peb tug tub ceev xwm uas nrog rau tus yawg tub ceev xwm es tau muab yawg George Floyd ntawd nyem tuag, kom rau txim rau lawv plaub leeg huv tib si, es muab lub txim tua neeg rau lawv plaub leeg ev. No mas tam sim no no ces lub txim tua neeg ces yeej mus rau yawg uas niam ko taw ntawd na. Ces tiam sis mas muaj peb tug, mas peb tug ntawd mas nyob qhov ntawd thiab, peb tug tub ceev xwm ntawd nyob qhov ntawd thiab. Ces peb tug ntawd no mas lawv tsis tau muab nog lub txim hais tias manslaughter los yog tias murder nyob rau hauv rau peb tug no, mas tseem nyuaj qhov tias ua li ne, yog tub ceev xwm muab ua li no ne, nws yuav ua li cas rau yav tom ntej no na. Ces txoj kev cai yuav tawm rau hauv xeev California no es yuav los mus tshwm rau lub 11 hlis ntuj no mas nws propose li no hais tias tseem yog tub ceev xwm tseem yog leej twg los kav liam, yog hais tias nws ua rau lwm tus tuag na, nws ua rau lwm tus tuag lawm no ces yuav tsum muab tus ntawd teem txim, teem txim hais tias lub txim tua neeg no. Ces seb lawv yuav los, peb cov niam txiv pej xeem tam sim no ntag, peb yuav los mus vauj rau lub 11 hlis ntuj nyob rau xeev California, seb puas yuav siv txoj kev cai ntawd, puas yuav siv txoj kev cai ntawd los tsis siv no na. Ces yog raws li cov dub hais mas yog siv txoj kev cai ntawd mas thiaj li tau no, thiaj muaj kev ncaj ncees no yog. Thiaj muaj kev ncaj ncees, yog tsis siv txoj kev cai ntawd no ces yuav tsis muaj kev ncaj ncees. Nco ntsoov hais tias nyob hauv Amelikas teb no na, mas txhua txhua yam yog phaj hauv xeev California lawm, ces yeej yuav coj mus siv rau lwm qhov li. Vim lub xeev California no yog lub xeev uas pej xeem Amelikas nyob coob tshaj plaws, nws nyob txog li ntawm 40 lab tus pej xeem. Ces lub xeev California no yog lub xeev uas muaj nyiaj thib tsib nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, thiab kev lag luam nyob thib tsib nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Ces yog txhua txhua yam dhau hauv xeev California lawm, ces lwm tus xav coj mus siv rau tom lawv lub xeev, lub teb chaws thiab na. Ces txoj kev sib tawm sib cav nyob rau xeev California ces tseem yog cav txog txoj cai no. Kuv los mus piav me ntsis rau nej hais tias yog vim li cas thiab uas cia los kuv piav, kuv twb piav tias yog vim li cas thiab muaj qhov ntawd yom. Kuv los piav tias yog li no ne, nyob Amelikas teb no cov dub coob npaum li cas no, cov dub coob npaum li cas es cov dub yog thaum nej hnov teeb meem tshwm sim rau lwm yam neeg ces ntsiag to, tab sis yog nej hnov tshwm sim rau cov dub no ces lawv muaj kev tshwm sim qhab npaum zoo li no. Nyob Amelikas teb no ces dub yog 13 percent na, 13 percent. Tag nrho peb pej xeem nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no ces yog 300 tawm lab tus, ces dub yog 13 percent, 13 percent. Ces yog muab hais los mus no ces cov dub nyob Amelikas teb ces coob npaum nkaus li peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog na. Ces yog nej cov neeg nyob Nplog teb ces nej muab ntsuas hais tias cov dub nyob Amelikas teb no ces nws tov no pej xeem txhua leej txhua tus no ces coob ib yam li peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog. Peb cov Hmoob nyob teb chaws Nplog ces nws yog 12 percent ntawm cov pej xeem Nplog. Nplog muaj tag nrho pej xeem Nplog no ces nws muaj txog li 6 lab tus. Ces tag nrho uas ces peb cov Hmoob xwb no ces nws muaj txog li ntawm 600 tawm txhiab tus. Yom, ces yog tias tov nrog cov neeg hauv sab thiab no, tov los co rau puab thawj thiab no ces nws nce mus siab lawm. No ces yog thaum tib neeg lawv coob lawm na, lawv coob lawm no ces yog ua tsis haum lawv siab no ces lawv thiaj pheej li ua tau li no. Tab sis yog cov tib neeg tsawg tsawg no ces tej zaum lawv raug txoj kev tsim txom lawm, lawv noj tsis tau hais tsis tau, ua li Hmoob hais tias noj tsis tau hais tsis tau no na yom. Ces yog dub coob npaum li no mas dub thiaj li muaj peev xwm ua tau tej yam zoo li no. Thiab dub nyob rau lub teb chaws Amelikas mas dub zoo li no na. Dub muaj dab tsi los dub muaj tag li os. Dub cov zos loj loj nyob li uas San Francisco, Oakland, Los Angeles, Washington DC, mus rau Seattle, rau New York no mas dub yeej coob heev os, dub yeej coob heev. Tej lub sij hawm dub yeej yog tus cob moos nyob rau hauv lub zos hauv os. Yog, ho dub muaj cov nais phoo ua thab ham nyob Amelikas teb no coob thiab os, dub muaj cov Congress los coob thiab os, dub muaj ntau yam tub ceev xwm los dub coob thiab os, ces dub thiaj ua tau zoo li ntawd. Tiam sis qhov uas tsis zoo rau lub teb chaws Amelikas no mas yog qhov tias tsoo luag tej vaj tej tsev. Tsoo luag tej vaj tej tsev ces ib co dub ntawd tej lag tej luam li pas tas kuv piav rau nej ntawd hais tias ib tug txiv neej dub nyob rau hauv Minneapolis, rau lub zos uas tam sim no muaj doo qhab npuas ntawd na, nws khwv khwv tag nws tiam neej, nws tab tom los mus qhib ib lub npas haus dej haus cawv thiab saib lawv ua football, saib lawv pov basketball. Ces ho muab raug tsoo lawm thiab no ces zoo nkaus li cia li ua rau nws lub neej tag nrho lawm no na. Ces tam sim no ces muaj cov dub uas nws hais tias qhov no yuam kev thiab no na yog. Qhov no yuam kev thiab no ces thiaj li muaj txoj kev uas sib tawm tsam li no. Ces tsis tas li ntawd lawv ho nrhiav tau hais tias cov neeg uas tuaj mus dwm khab npom ntawd, nws muaj cov neeg taj ntaub no, cov neeg txawv teb chaws tuaj mus cuam tshuam nyob rau hauv, puas yog? Ces tam sim no ces mus dhau txoj kev qhov cai ntawd lawm, ces tub ceev xwm, raws li yawg President Trump thiaj tso tub rog tuaj mus pab nres nyob rau hauv. Es nej yog niam txiv pej xeem Amelikas ne, nej ho xav li cas? Kuv xav hais tias kuv tham li no ces nej yuav hnov ob zaj lus tib si, nej yuav hnov zaj lus hais tias ntawm cov neeg xuas xaj xoom phauj tsis yog dub xwb, Mev, Suav tej ntawd los lawv yeej meem meem txom tag kev tej lub sij hawm lawv tsis tau txais txoj kev ncaj ncees. Tiam sis yog thaum ho muab tej kiab tej khw no tsoo puas tag, hlawv kub hnyiab tag ne, nws ho zoo li cas? Ces peb yog pej xeem Amelikas, ces peb yog muaj qhov xuaj nyob rau hauv txoj kev cai yuav los mus pauv rau lub neej tom ntej no. Ces yog hais tias kuv yeej paub tias nej ib txhia Hmoob na, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov Hmoob Minnesota na, nej mus dwm khab npom mas nej tsis mus twj ywm na, nej mus mas nej kwv ib daim paib mus tias Hmoob no na yom. Nej kwv nej ib daim paib hu tias Hmoob no mas, qhov no mas ntshe nws yuav dhau cai me ntsis lawm. Yog yus mus dwm khab npom no ces yus mus yus ib tug xwb, yus tsis txhob nqa Hmoob lub npe coj mus cuam tshuam rau hauv txoj kev dwm khab npom no. Tej zaum nej xav tias peb mus ua li no mas kom cov dub pom tias peb txhawb lawv lawm. Tiam sis nej puas pom lawv ua hais tias cov Spanish kwv cov paib zoo li ntawd? Los yog cov neeg xuas xaj xoom phauj tom tej hais tias Suav kwv daim paib zoo li ntawd, yog Nyij Pooj puas kwv daim paib zoo li ntawd? Yuav tau ntsia luag lwm haiv neeg ua neej thiab. Yus tsis txhob mus ntsia yus lub siab xav xwb. Vim txhua txhua yam no mas nws muaj ob sab. Txhua txhua txoj kev no mas muaj mus muaj los. Qhov koj pom tsam tsis yog li lwm tus pom. Ces yog yuav mus dwm khab npom no los yus mus peaceful, yus mus ncaj mus ncees, yus tsis txhob nqa Hmoob lub npe coj mus ua li ntawd. Koj ua li ntawd tsam zoo rau qhov zoo ne, tsam mus rau qhov tsis zoo no nws yuav ua li cas? Vim hais tias nws muaj ib txhia Hmoob nyob tom vaj tom tsev no mas nws tsis pom zoo li koj pom thiab os. Nws tsis pom zoo li koj pom. Ua dab tsi peb tau ua tib zoo saib. Hais txog ntawm qhov yawg George Floyd no, lawv yeej muab ua tsis ncaj ncees rau tus tub ceev xwm ntawd. Nco ntsoov hais tias tus tam luam ntawd na, nws yog ib tug vauv ntawm Hmoob thiab na. Nws tus poj niam raws li kuv hnov xwb, nws tus poj niam yog ib tug ntxhais Hmoob, ces nws yog ib tug vauv Hmoob thiab, ces nws cov me tub me nyuam yuav yog Hmoob thiab, puas yog? Ces nim no peb twb pom tau tias cov ntxhais Hmoob mus yuav lwm yam neeg, yug tau me nyuam los ces twb los ua nrog peb ua Hmoob thiab, puas yog? Ces yog muab hais no ces tus yawg Dawb ntawm no ces nws kuj muaj cuam tshuam rau Hmoob nyob rau hauv thiab, ces peb Hmoob thiaj yuav tau los tham txog tej teeb meem zoo li no. Tab sis thaum nkawd muaj teeb meem li no no ces tus poj niam muab tus yawg no nrauj lawm no na. Ces qhov no yog qhov hais lus qhia rau nej kom nej paub xwb. Tiam sis uas qhov dwm khab npom no yeej muaj cai dwm khab npom, lawv yeej muab ua tus yawg dub ntawd tuag lawm tiag. Mas tiag tiag ces yeej yuav tau teem txim rau tus tam luaj ntawd, kom hais tias lwm tus tam luaj no txhob ua ntxiv lawm. Tiam sis yog yus ho mus tom tej kev, es yus ho mus tsoo luag tej tab laj, yus ho mus tsoo luag tej tsheb, es tus neeg uas yus tsoo luag lub tsheb thiab lub tab laj ntawd, nws yeej tsis muaj xuaj cuam tshuam kiag rau yawg tub ceev xwm no na, puas yog? Es nws ho zoo li cas thiab? Nws ho zoo li cas thiab? Yog tias koj yog ib tug neeg muaj lub kiab lub khw es koj nyob koj California no es lawv muaj lawv teeb meem puag Minnesota na, es koj lub kiab lub khw ho raug tsoo no ne, koj ho xav zoo li cas thiab? Yog koj ho nyob koj puag Seattle, es koj yeej tsis muaj xuaj nyob Minnesota li, es koj lub tsheb los yog koj lub kiab khw ho raug tsoo no koj ho xav li cas thiab? Ces yawg Doctor Martin Luther King uas yog tus pib txoj kev dwm khab npom no mas nws hais tseg li no na, hais tias yav tom ntej no peb yuav tau saib tus neeg ntawd, peb tsis txhob saib hais tias nws nqaij tawv yog li cas, Tab sis peb yuav tsum saib nws qhov xeeb ceem nws coj no na. Ces tias yog li no no ces yog yus mus dwm qhab npuam li no es yus tsis mus taug kev ncaj ncees, yus mus tsoo luag tej vaj tej tsev no ne, yus kuj tsis ua raws li lo lus hais no lawm, tsis ua raws lo lus hais tias, ok, nws tseem yog dawb, nws tseem yog mev, nws tseem yog dub los txhua txhua yam neeg no mas muaj tus phem, muaj tus zoo. Piv xam li peb cov Hmoob no na, muaj tus phem, muaj tus zoo. Dub los muaj tus phem, muaj tus zoo. Dawb los muaj tus phem, muaj tus zoo. Mev los muaj tus phem, muaj tus zoo. Tsis yog txhais tau hais tias, o, dub ces yuav phem txhua tus, dub ces yuav zoo txhua tus, dawb ces yuav zoo txhua tus, tsis yog li ntawd. Ces leej twg qhov teeb meem tshwm sim ces peb tsuas hais qhov ntawd xwb na yom. Kuv muaj ib co phooj ywg yog dub thiab, kuv twb muaj ib tug neeg ua hauj lwm kiag rau kuv yog ib tug dub kiag. Ces kuv hais cov lus no ne ces tsis tau txhais tau hais tias kuv yuav mus tuaj dawb sab pum los yog kuv yuav mus tuaj dub sab. Kuv cov phooj ywg los yeej yog ib co dawb, kuv cov phooj ywg los yeej yog muaj dub. Yav dhau los kuv yeej muaj cov dawb ua hauj lwm rau kuv thiab, niaj hnub nim no los kuv yeej tseem muaj kuv cov dawb ua hauj lwm rau kuv thiab. Yog kuv cov kuv niaj hnub ua hauj lwm yeej muaj dub, muaj dawb, muaj mev. Kuv muaj cov neeg ua hauj lwm rau kuv yog mev thiab, muaj dub thiab, muaj dawb thiab. Ces kuv ntsia cov neeg no ces kuv ua li yawg Hmoob lawv tau kheev hais xwb na. Kuv nab thwm tus neeg ntawd vim tsis yog hais tias nws yog dub yog dawb yog mev, tab sis yog vim nws tus txoj kev coj, nws coj zoo, ces nws yog tus zoo. Tus neeg coj phem ces nws txawm yog dub yog dawb yog mev los yeej coj phem lawm. Ces qhov dwm qhab npuas no na tsoom Hmoob sawv daws, peb muab saib kom meej meej yom, peb muab saib kom meej meej. Kuv paub hais tias nej ib txhia mas chim chim kawg li, nej ib txhia mas chim chim kawg li, nej chim rau sab twg los tsis paub, nej chim rau sab tias lawv muab peb tej tab laj nyob pem Minnesota kaw qhov rooj tag, los yog nej chim rau qhov no los muaj, lawv nej ho chim rau tias lawv muab yawg dub ntawd ntaus ua rau tuag lawm no los muaj. Tab sis nco ntsoov, peb tsis txhob hais tias haiv neeg twg los haiv neeg twg no, peb tsuas hais rau tus neeg uas ua txoj hauj lwm ntawd los raug qhov teeb meem ntawd los yog raug tsim txom los yog tias tsis muaj kev ncaj ncees xwb na. Ces kuv lub sij hawm los xaus li no lawm, ua tsaug ntau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej tau tig los rau xov tooj cua Hmoob Thooj Siab Koom Ntsws tag kis no, koom nrog rau kuv yog Vajtswv Tshoj. Peb los xaus li no es peb mam li sib ntsib rau lwm as thiv, es nej sawv daws noj qab nyob zoo sib ntsib dua.